¿Cómo le va, Pablo Barros? Sergio Cabrera lo saluda. ¿Cómo está usted? Hola, ¿qué tal? Muy buenas noches para ustedes y por supuesto para toda la audiencia. Bueno, gracias por recibirnos. Licenciado, bueno, ¿en qué consistió esta charla? Vi que hayan participado bastantes personas, ¿no es cierto? Y se identifican algunas marcas conocidas de fabricantes de alfajores riojanos. Coméntenos un poquito de qué se trató todo esto. Sí, hemos vivido una jornada muy linda, muy emotiva y por supuesto de mucho aprendizaje y sobre todo valoramos el poder visibilizar, ¿no?, a los que son los productores y las productoras de alfajores riojanos, que como bien decías en la introducción, cada vez son más los tipos de alfajores o los sabores de alfajores que podemos encontrar, porque estamos hablando que hoy en La Rioja podemos encontrar calidad, podemos encontrar variedad, estamos hablando de alfajores en el caso de la gente amiga que vino desde Chilecito, el clásico alfajor de Torfontés, donde la gente de la empresa también ha sido galardonada por el gobierno de la provincia, por su trayectoria, más de 25 años realizando el alfajor de vino, como es el caso de la Finconada, y bueno, desde Nonogasta el alfajor de nuez, para que la gente de Vinchina, ya en lo que es cerca de la cordillera, pueda presentar el alfajor de Tuzón. También una novedad como es el alfajor de Cocho, que se está posicionando también, y el clásico también de Chilecito como es el alfajor de Lede. Son una síntesis de los más de 15 productores que hoy en La Rioja están identificados e identificadas como potenciales promotores de esta golosina tan importante, y que sabemos que está creciendo en toda la provincia y sobre todo se están transformando en el souvenir preferido de un turista que nos visita. Claro, usted sabe que escuchándolo atentamente me venía a mi memoria cuando uno era chico, ¿no? Los famosos alfajores de arrope que uno sabía compartir acá por esta zona, la zona de Aymogasta, me acuerdo, también la zona del departamento de Famatina, y después eso se fue perdiendo, digamos, quienes lo elaboraban tan artesanalmente, bueno, se fueron desapareciendo y se fue perdiendo esa vieja costumbre de hacer ese tipo de alfajores artesanales, ¿no? Y esto, lo que usted me está comentando, es relanzar de alguna manera esta línea de productos y de sabores que son tan particulares en nuestra provincia. Exactamente, es una nueva oportunidad que se da a los pequeños productores. Recordemos que estamos celebrando la Semana de la Cocina Riojana, hemos tenido coctelería en base de vinos, hemos tenido todo lo que tiene que ver con charlas relacionadas a cómo hacer o cómo patentar una marca, de un producto, de un proyecto, porque consideramos que el apoyar el emprendedurismo es algo importante y necesario más en este contexto que estamos transitando, donde mucha gente tiene la posibilidad a través de emprendimientos afines, directa o indirectamente al turismo, para poder mejorar su calidad de vida. Y hoy el alfajor es protagonista, es un producto de fácil traslado cuando la gente nos visita, y como bien decías, sin duda que los sabores que hoy hemos encontrado los trasladan a nuestra infancia con cada uno de sus sabores. Y la verdad que hoy, que además de que sean alfajores de buen sabor, que tengan la calidad, que tengan todo lo que tiene que ver con la cuestión alimenticia, alimentaria, todo lo que tiene que ver con la autorización, los packaging de calidad, Ujú. hacen de que el alfajor riojano, dentro de algunos meses, podamos realizar y llevar a cabo ese sueño del Festival Provincial del Alfajor, para que realmente y todas las productoras estén presentes, expongan, exhiban y sobre todo conozcamos sus productos y los podamos llevarnos a casa. Yo creo que sí, me parece que es una idea acertada y como usted lo decía, licenciado Barros, es bueno, el apoyo fundamental también del gobierno, ¿no? A apoyar a estos pequeños emprendedores para que bueno, puedan seguir desarrollando esta actividad de alguna manera, Sí. adquiriendo también los conocimientos necesarios y como lo remarcaba al final de su frase, bueno, ir mejorando esta calidad, digamos, de estos productos para que bueno, obviamente tengan su desgustación de aquellos turistas que nos visitan y por qué no en un futuro no muy lejano estos productos también puedan estar en alguna góndola de alguna cadena nacional. Exactamente, nosotros ya, el ministro les ofrecía oficialmente a cada uno de los productores que el paseo cultural sabemos que está renovado, Ujú. y en ese nuevo paseo cultural, además de hermosas salas donde encontramos la naturaleza, la historia y la cultura y la paleontología de La Rioja,
también encontramos un punto de venta de souvenirs y artesanías y también de productos regionales, donde van a tener la puerta abierta cada una de las producciones locales, y eso la gente que trabaja con los alfajores hoy ya tuvo la buena noticia que van a tener su rincón de exhibición y venta, y estamos hablando de un espacio que en una semana fue visitado por 1000 personas, así que es muy importante tomar conciencia que más allá del contexto, el turismo se está moviendo, por supuesto, con protocolos, con cuidados, pero es importante tener en cuenta que está activo, ¿no? De menor a mayor, generando esta serie de visitas. Licenciado Barros, después de esta etapa interesante y tan prometedora que es, bueno, reflotar lo que es el sabor del alfajor riojano en sus distintas variantes, hay otros proyectos, como por ejemplo dulces caseros o otras cuestiones que se puedan ir trabajando también como para ir reflotando. Yo me acuerdo hace muchísimos años, 30, 40 años atrás, usted venía a Vichigasta, por ejemplo, y allí le ofrecían dulce casero cuando pasaba el tren, y bueno, la gente sobrevivía de esa manera, ¿no? Digo yo, ¿esto podrá ser factible, una realidad en el futuro? En el futuro cercano va a ser factible porque estamos haciendo el mapa provincial de sabores, donde los corderos de Villa Castelli, los cabritos de los llanos, todo lo que tenga que ver con los platos artesanales, regionales, van a tener su espacio, y ese mapeo nos va a permitir identificar al productor. Queremos que cada mesa de un restaurante, sea grande o pequeño, tenga un vino riojano, tenga la empanada riojana y tenga siempre comida regional. Es un gran desafío que creo que si seguimos trabajando en forma mancomunada, cada uno de los actores del ámbito público-privado, creemos firmemente que nuestros dulces caseros, el cayote, la nuez, recordemos que la Rioja tiene la aceituna en variedad de Arauco, que es la más importante del país en producción, y el alimento nacional es la aceituna, y la bebida nacional es el vino, y los dos nosotros los tenemos, así que es una gran oportunidad para que fusionar la producción con el turismo, veamos a cada uno de nuestros gastronómicos, productores y demás, generando un espacio importante en forma conjunta. Bien. Licenciado Barros, bueno, por su atención, muchas gracias, y bueno, seguir adelante con esto porque esto es prominente y es el trabajo para el futuro, ¿no? Esta industria sin chimeneas, como dice ese viejo adagio popular, y que permite que muchas familias puedan sobrevivir de esto tan artesanal y tan elaborado justamente en la provincia de La Rioja. Exactamente, el turismo si no es sostenible no es turismo, por eso se está trabajando en equipos, en actividades interinstitucionales, con cada uno de los 18 municipios, con la provincia, con Nación, porque estamos convencidos de que es el camino correcto para que La Rioja sea un destino de calidad y sobre todo la gente pueda disfrutar de buenas comidas. Gracias por su atención, licenciado Barros, y lo vamos a estar molestando más adelante seguramente para seguir difundiendo este tipo de actividades. Muchas gracias por su atención. Muchas gracias a usted. Gracias, tenga buenas noches. Bien, ahí